dze ye. Miabe dɔa dze ye ɖe, ɖokpe mía dzi dumegãwo adze. Wogblɔ be miabe dɔa dze ye. Miabe dɔa dze ye ɖe, ɖokpe mía dzi dumegãwo adze. Alele, tanye fɔmakpɔ, yenyegba nenemawo nɔnɔ golo. Evi ame ɖe si o, nu katã sɔ ame nenye ŋu ɖe. Ame nɔ megbe fɔdogbe na ame le danye fɔmikpɔ, yekugbe nenemawo nɔnɔ ga. Alele danye fɔmikpɔ, yekugbe nenemawo nɔnɔ golo. Alagbe kɔkɔkɔ. Nu katã sɔ ame nenye ŋu ɖe. Ame nɔ megbe fɔdogbe na ame le danye fɔmikpɔ, yekugbe nenemawo nɔnɔ ga. Me yi ke metu o, ame yi ke metu o, me yi ke metu o, ame yi ke metu o, me yi ke metu o, ame yi ke metu o, me yi ke metu o, ame yi ke metu o. Miabe dɔa dze ye, miabe dɔa dze ye ɖe, ɖokpe mía dzi dumegãwo adze. Wogblɔ be miabe dɔa dze ye. Miabe dɔa dze ye ɖe, ɖokpe mía dzi dumegãwo adze. Alele, tanye fɔmɔfɔ, ayekugba nenemawo nɔnɔ golo. Evi ame le ŋutsu, nu katã sɔ ame nenye ŋu ɖe. Ame nɔ megbe fɔdogbe na ame la, tanye fɔmikpɔ, ayekugba nenemawo nɔnɔ. Ta srɔ̃ ame nonye ŋu ɖe. Ame nɔ megbe fɔdogbe na ame lo, danye fɔmakpɔ, yekugbe hã nenemawo nɔnɔ golo. Alele tanye fɔmakpɔ, yekuge nenemawo nɔnɔ ge. Evi ame le esi o, nu katã sɔ ame le ye ŋu ɖe. Ame nɔ megbe fɔdogbe na ame la, danye fɔmikpɔ, yekugbe hã nenemawo nɔnɔ ge. Alele danye fɔmakpɔ, kunyagbe hã nenemawo nɔnɔ golo. Evi ame le esi o, nu katã sɔ ame nenye ŋu ɖe. Ame nɔ megbe fɔdogbe na ame la, danye fɔmikpɔ, yekugbe hã nenemawo nɔnɔ ge. Wogblɔ be miabe dɔa dze ye. Miabe dɔa dze ye ɖe, ɖokpe mía dzi dumegãwo adze. Wogblɔ be miabe dɔa dze ye. Miabe dɔa dze ye ɖe, ɖokpe mía dzi dumegãwo adze. Alele, tanye fɔmakpɔ, yenyegbe nenemawo nɔnɔ golo. Evi ame le esi o, nu katã sɔ ame nenye ŋu ɖe. Ame nɔ megbe fɔdogbe na ame le danye fɔmikpɔ, yekugbe nenemawo nɔnɔ ga. Alele danye fɔmikpɔ, yekugbe nenemawo nɔnɔ golo. Alagbe kɔkɔkɔ. Nu katã sɔ ame nenye ŋu ɖe. Ame nɔ megbe fɔdogbe na ame le danye fɔmikpɔ, yekugbe nenemawo nɔnɔ ga. Me yi ke metu o, ame yi ke metu o, me yi ke metu o, ame yi ke metu o, me yi ke metu o, ame yi ke metu o, me yi ke metu o, ame yi ke metu o. Alele danye fɔmakpɔ, yekugbe nenemawo nɔnɔ golo. Ame le esi o, nu katã sɔ ame nenye ŋu ɖe. Ame nɔ megbe fɔdogbe na ame la, danye fɔmakpɔ, yekugbe. Yo akpe míaƒe nukpɔlawo kple míaƒe nyaselawo. Míedo wòale ŋdɔ fianyi ƒe dzɔgbenyui na ame sia ame, vevietɔ Christmas kple Happy New Year na mia katã. Afi sia afi ke ne miele mía kpɔm lea, míedo gbe na mi tso Eʋenyigba TV gbɔ koe. Yo akpe. Egbea ƒe wɔna ke mígada ɖe tɔa mea, meka ɖe edzi be akpe ɖe nɔvi aɖe ŋu eye meka ɖe edzi be akpe ɖe nye hã ŋunye. Eya Tsitsina. Ta míexɔe de eme be Yehowa Mawua ele míaƒe tsitsina le efiẽ ya. Akpe. Míedo gbe na toɖolawo katã, efiawo, dzila ɖeshiaɖe kple mía vi ɖeshiaɖe, amewo yi ke le didiƒe kple kpuiƒe katã la, Denyigba TV, míegbe dom nuwo tɔxɛ, Ʋenyigba TV, míegbe dom nuwo tɔxɛ. Anyo ŋutɔ be Yehowa ŋutɔ gakplɔ mí tso eƒea ƒe gɔmedzedze ɖekaɖeka hegava Asi na eƒea ƒe nuwuwu. Akpe. Bubu kafukafu ko míakɔ nɛ. Akpe. Toɖolawo katã míedo gbe na. Akpe. Toɖolawo katã míedo gbe na mi. Afi sia afi ke miele mía kpɔm la, egbea ɖe megatso nàdzo yi ɖe afi ɖeke haɖeke o. Mi ke boŋ midze agba ne miaganɔ dzi anɔ ɖeka wɔm kple mí le Eʋenyigba TV dzi. Ke fia nyi alo ŋdɔ ya, ŋdi ya, nu ya dzɔ hafi mele gbea doma, ame aɖewo le ŋdi me le mía kpɔm elabe menye Ghana ɖeka koe o. Ame aɖewo le Togo, ame aɖewo le Germany, ame aɖewo le America, yevudukɔwo me alo Afrika vovovo, dukɔ vovovowo me. Eya be mele ŋdɔ fia nyi kple ŋdi dom na ame sia ame. Akpe hã be Mawu ŋutɔ ne nɔ anyi kple mí le míaƒe ƒea katã ɖume míele, wòagakplɔ mí dedie agakɔ tso eƒe ya, ale be enu nyɔnamewoa woava míaƒe agbewo me eƒea me ke mí gegege ɖa. Akpe. Yewo tɔ godo makɔa? Eɖo gɔme ɖi o. Akpe. Eva dzɔ be míele ƒea ɖum ya. Míeɖum kɔ yina ɖe ŋgɔgbea. Egbea Walewo ya ƒe tometianya yi ke ne lia nye be ɖeviwo hehe. Ne wobe ɖeviwo hehea, abe nyitsɔ ke míenɔ anyi va yia, egbe de nya ɖe gblɔ ge kloe kɔ ge ɖe afi ma. Ta fia nyi ya ne wobe ɖeviwo hehea, nu kae nye ɖeviwo hehe? Ɖeviwo hehea, etso nye kpakple wo gbɔ dzila eve, vidada kple vifofo. Bubu nɛ. Eka se ge ɖevia la, ɖevia megbɔna ame bubu o. Numa edzɔdzɔm egbe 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 le aƒe aɖewo me. Menye aƒewo katã mee o loo. Le aƒe aɖewo me. Yi ta wòhiã be nuka evifofo kple vidada nawɔ ɖeka akɔ he via kple susu be nuka ne ɖevia mía viwo nakpɔ gbɔdzɔe. Yi ta mía tɔgbui esrɔ̃e henɔ gbɔgblɔm be, Vinyewo migaŋlɔe be o, wobe ŋuvɔ la ɖe edugbala wònye. Migbe nya ne mia viawo, ne miahe wo ɖe dzɔdzɔenyenye dzi be du la natsi ɖe edzi ŋusẽ kple kalẽ. Tugbe wònyea alo dzagba kple sika hafi miate ŋu agbe nya ne mia viawo. Wobe duawo mi le ke wɔ nu. Enye nunya sia nunya etuna adzido ɖe ŋgɔ henye gbe sia ame ƒe agbe. Segbedzi lé du ɖe te. Vi dzeaglãwo wobe mi bɔbɔ miaƒe agbenɔnɔ nesɔ. Efenyilawo wonodzudzo ŋkugatoto. Alakpatɔwo nosro nyateƒetoto. Ke fiafiawo kple amekudolawo kple amesrɔ̃xɔlawo, wobe gome aɖeke meli na wo le eʋenyigba dzi o. Negbe dzaa ke ɖe wotrɔ nɔnɔme aŋlɔ kotse ko. Naketsi ɖeka le dzomebi ŋu waa koe de eme kpɔ waa ekpɔea? Yi ta wòhiã be ɖe mía viwo yi ke dzi míele fia ɖe, mígbe nya na wo. Ɖeviwo li fia, wova kɔkɔ wu dzila aɖewo. Ɖeviwo va sasã wo dzilawo. Nu kae dzɔ fi? Egbe ɖeka egbeawo va vovo tom le susu me ne mía viawo. Nu kae gbɔna dzɔdzɔ ge? Ne vifofo ne yi nyagbe ne viwoa, vidada be kpa va kaba ne yeadɔ wo ɖe afi aɖe elabe medi be nàse nya yi gblɔm nèle nɛ o. Ne vi e e evidada enya gbe ne vifo evia, vifofo nayɔe be neva, nu mawo katã ana be nuka ɖevia mase enu o. Yi ta wòhiã be míawɔ ɖeka akɔ gbe nya ne mía viawoe. Etsia nu woƒona mí le ɖevime vevie ŋutɔ. Mía nɔewo, mía tɔɖiawo, me sia ame. Ame la tso gbɔdome ne nu gbegblẽ wɔm ŋkɔa, Woƒo ge fifi lae le gbɔdome. Woƒo ge ahe wo va aƒeme agava kplɔ wo va de asi na dziwòlawo. Dziwòlawo nagblɔ na wo be nuka gbugbɔ nagaƒui ake. Gake egbea ɖe, enu mawo ga. Mesiame vɔvɔ̃m. Ɖevi sue ke tsia tsitre ɖe ŋuwò. Ne ɖevia nu gbegblẽ wɔm kura hã. Ne ame aɖe kpɔe le gbɔdome eye wògbe nɛa, dzila yina enya ma se ge akplɔ ɖevia ɖe ŋgɔ ava tafu wò le aƒeme, agblɔ nya manyomanyo ɖe ŋuwò. Eme nye evi gbegblẽ nyinyi. Ame aɖeke menyia vi nenema o. Ɖo gbã nya ne vi, ahe nya ɖe vi ŋu, evi nase nya. Akɔ akɔ yi ɖe teƒe aɖe etsɔ wobe o meka be vie nye ɖevia bu na ame loo. Ewò dzila be ŋkɔe ma yi dzi. Meka be vie nye tso ɖevi gbegblẽ ma me dzesi dada. Wobe me dzesi dada kple fofoa. Ɖo kafu wɔ ɖo ɖo wozu. Esi be wogblẽ dzilawo ŋu. Wogblẽ dzilawo ŋu. Elabe ɖevia mese ŋu o. Ame aɖe gblɔ be tso kpo ɖevi ma. Medze si dada. Tso dada ɖo wɔna nya do ɖo. Odzo ame ɖo. Akpa medzia vi o. Oɖia de o. Ok. Nya akpa medzia vi oɖia de o. Efia be dzila la, dzila ŋutɔ hã nenem ŋutɔ wònye. Ok. Ekpɔe ɖa. Ta ne wogblɔ na wo be tso meka be via, o ɖevia buna ame paa lo. O menye asimasi be vie nye. O ɖevia buna ame ŋutɔ. Ke wò dzila ma fine. Wò exo ŋkɔ nyui. Ke ɖevia ŋutɔ hã la, edz bubu dze nɛ hã le gaƒoƒo ma me. Gake wobe tsoo, medze si ɖevi ma? E, e, tso, medze si dada kple fofoa. Edrewɔlawo nye lo. Wowɔ dre ŋutɔ, dre ɖo viviwo ŋu. Nenema ko wole ma. Yi ta wo viwo tso wobe kɔ ɖo. Nuwo katã la, menɔna nenem o. Etsa mía tɔgbuiwo, mía mamawo ŋɔli kple mía, mía fofowo ŋɔlia, Wohe mí paa ɖe nɔnɔme ŋuti ŋu. Nano yim fifi le afia, ne ewò mía fo abe fonye le afi yi ke, ne eyina afia, eyina ɖe aƒeme ye ne ƒle ƒle nane ɖe asia, etsa míawo ɖo míeva xɔna agba le ɖeviwo nui ame tsitsiwo si akpɔ kɔ yi ɖe aƒeme. Gake egbea ɖe, ɖevia ŋuwo to ge adzo. Ele anya o, mele anya o. Eto ŋuwo dzo xoxoxoxo. Me ɖeke tsɔ ge mele na wò. Miano teƒe aɖe fifi le afi alo ƒuƒoƒe aɖe. Ɖevi suewo nɔ anyi ɖe afi ma. Ame tsitsiwo nava. Ao, egbã etsa ma. Kaka ɖevi suewo nɔ anyi ɖe afi aɖe alo ame tsitsiwo nɔ anyia, Mía ɖeviwo míenɔna afi ma o loo, ɖo míedzona le teƒe ma hafi anɔ dzɔge. Gake gbalogbea, ɖeviwo nɔ anyi ɖe zikpui dzi, ame tsitsiwo nava tsi atsitre ɖe afi ma elabe ɖeviwo la, wofu be yewoe woanɔ anyigba anɔ ame tsitsi ŋkume kpɔm. Ao, menɔ nenema tsã o. Ta egbalogbea ne Ʋenyigba TV, ame yiwo to ɖom kple ame yiwo míakpɔm le didiƒe, yevuwo de ablotsi afi sia afi míakpɔ ma, mígatrɔ yi ɖe tsã. Ne míeyi ɖe tsã me ɖe. Anya wɔa? Anya wɔ ŋutɔ. Elabe mízɔ yi ŋgɔ ŋutɔ ƒã menye vi o. Tɔtrɔ yi ɖe megbea, woƒe dɔ bliboe ma. Yi ta míedze egɔme ɖo. Dzila aɖewo hã wonyi xoxo. Eɖewo hã wonyi, eɖewo hã womenyi o. Xe ɖuɖu lea, wɔ fi ma wogbana ɖo ma. Ame aɖe ate ŋu adze agɔ fifi le afia ne wòva ne gakɔ. Koklo nene ƒe ame ma ɖo. Yo akpe. Ɛɛ akpe. Efiawo ne wodre dzɔ kɔ ɖi, ne wonu fiawo kɔ, ne woko nya kɔ yi ɖe fiawo ƒe me, Efiawo nano nya drɔ̃. Akpe. Kple nye ŋkɔ ɖe toto. Akpe. Ɛɛ, mabia. Dzilawo ƒe dzrewɔwɔ kple evia evihehe ɖe kadodo kee le eme. Dzilawo be. Dzilawo ɖeɖe woanɔ woƒe dzre wɔm. Kple ale woakɔ he via. Nuka. Wohena vɛ. Eye ekpɔ be ɖe ne mia dzilawo ame eve ye miedre wɔm le mia viwo ŋkumea, nu ke nèsusu be adzɔ? Ɖeviwo hã wokpɔ mɛ. Wosrɔ̃. Ʋegbe aɖewo li, dzila nyɔnu adoe ne srɔ̃. Menya se o. Dzila ŋutsu ado ʋegbe aɖe ne esrɔ̃ nyɔnu. Ɖeviawo srɔ̃ mɛ. Ɖeviwo dzi míele egbea, wobe susu ɖo ʋu. Abe kɔmpiuta. Menye nyavi o. Egbeviɔ, woƒe susu de ŋgɔ ŋutɔ. Ta nu sia nu yi ke wɔm nèlea, wokpɔm. Wofɔm ko. Wo ɖe sia ɖe kpɔm fiwo. Yi ta wòhiã be ame aɖewo lia, wogblɔ amenya le ɖevi gbɔ. Nenye be enye. Vinyewo le afi ma, kpɔɖeŋu na mele. Mewò nya gblɔ gbegble gblɔ le wo gbɔa, wo kɔ ha ge. Efo gɔme. Yi ta dzila ma ɖewo, dzila ɖewo wo ke anɔ anyi anɔ me nya gblɔm, anɔ me ƒuƒu ƒe nya gblɔm le vi gbɔa, evi mebua wo o. Ŋue na be viwo menɔ me bum o ɖo. Geɖe wotsɔna akpa ma. Maneke madzi vi vɔ nava nɔ ame bubu anɔ ame dzum le ame bubu gbɔ. Ne ɖeviwo se ŋkɔ, ɖeviwo hã wosrɔ̃ mí ma. Wokpɔe be nu nyuie. Yi ta wòhiã be nanewo lia mewɔnɛ le vi gbɔ. Ne nane wɔm le vi gbɔ kɔ, nakpɔe ɖa be nuke gbɔna dzɔdzɔ ge. Ɖevia hã srɔ̃ mí ma. Ne vifofo kple vidada woɖe wɔm le vi, woɖe wɔm ma, ɖeviwo hã wosrɔ̃ mí. Yi ta ne nanewo dzɔ míawo mía mía etsã mía dzilawo ne masɔmasɔ dzi be yeage ɖe wo dome ne míele afi ma ɖe wonyana mí míetso míadzo le afia ke wonya mí míedzo woawo ɖe ɖewo gblɔe vɔ gɔmesese va gake egbeviwo li fia woke ŋkume ɖe wo dada kple wo fofo ŋu yewoakpɔ nu ɖe sia ɖe kekekekeake mede mía dzi o efonye. Taɖi hã. Ne mokpɔe hã alɔ ɖeka ɖe. Bia ma woate ŋu agblɔe o ɖe. Ee. Abe ne wova he nane kɔ vɛ. Ye wonye be wobe aku nu me abia wo be o aleke nua kɔ dzɔe. Wonye be mewoti kpɔe oa woate ŋu anya naneke akɔ. Ekpɔ be ɛɛ enya aɖewo tɔgbi lia ɖevi mata nu dzila akpa kple ʋa gbɔ. Okay. Woanu sese ŋu, woanu gbɔgblɔ ŋu. Dzila, akpɔ kple ʋa katã, vidada kple vifofo. Enya aɖewo tɔgbia, mo mo mogblɔnɛ le vi gbɔ o. Xeyi wogblɔna le vi gbɔ xɔxe xɔxe ɔɖe ɔɖe vi ne via, nya aɖewo li. Ese gɔme ɖe, edrewɔwɔ kple tɔmewɔwɔ menye be vi ɖeviwo nanɔ nya nu enu kpɔm o ɖe. Ne ɖeviwo kpɔ ŋkɔ, enya yiwo katã gblɔm mi le ɖe mia nɔnɔewo ŋua, wosem. Wosrɔ̃m hã. Wosrɔ̃m hã. Wonyee hã. Elabe ɖeviwo ƒe tagbɔ ɖo va kɔ fia ŋutɔ. Ne ɖeviwo li fia suesue aɖewo li, ne wobia nya woa, nàsusu be ke ɖe wotui ɖe nume na wo alo ame aɖee gblɔe wose. Menye ame aɖekee gblɔe wose o. Kɔmpiutaviwo. Kɔmpiutaviwo ma. Eƒo nye. Mm. Yi ta wòhiã be la, mía mía míagbe nya ne mía viwo vevie ŋutɔ kple susu be ŋka Ne ɔde mía dzi etsɔ ya ne gbɔna. Ok. Yo, enu ya, eh, ne ma bia, mm. mi le ɖeviwo hehe gblɔm, alo mi nu ƒom kɔ ku ɖe ɖeviwo hehe ŋu. Ke ɖoƒe aɖe no li alo ƒe aɖe no li wòle be evi naxɔ eye dzilawo akpa ehehea alo nonɔ hem ko. Ekpo efonye. Etoɖolawo, ne mi mia ŋkɔ sem le Ʋenyigba TV fifi lea, eƒe aɖeke meli fifi le afia ke woatsɔ fia ko be ne vi xo eƒe machine ŋkɔ ne yewoawɔ ŋka ne yewoata shi nyagbegbe nɛ. Ao. Ƒe aɖeke meli fifi o. Ɣemaɣi yi ke dziɖuɖua aɖewo de se da ɖi be ne vi xo ƒe wuienyi kɔ, ne yewoava ɖe srɔ̃, ne yewoatso yiƒe mɔ, ao, mía ame aɖewo gbɔa mele mele nenema o. Ko xema medɔ wɔm o alo medɔ wɔm ale wòle be wòawɔ dɔ oa? Ao, mebe mía ame aɖewo gbɔ ya, Okay. ne wobe ɖevi xo ƒe wuienyi ko nàɖe asi eŋua, ao. Mía ame aɖewo gbɔ abe nye nye ɖeka ene la, kple ame aɖewo gbɔ ya, me me kakakaka medo le asi trom o. Menye ɖe sia ɖe wo wo yina nyanya ge o. Ese gɔme ɖe. Ta ne ɖevia dzi vi, ne edzi vi xoxo ƒe wuienyi, wòbe yetso ye ɖokui kple tɔmɔ, ao, eyina hlɔ̃ do ge. Fi, ne do hlɔ̃ fi kɔkɔ ge vɛ. Ta ne wodzɔ nenema wɔ abe dzila ne kpɔea, nu ka wòle be nàwɔ? Afɔ kae wòle be nàɖe? Yi ta megbɔgblɔ no be ɖe, xema ke yi ke dziɖuɖu nada ɖi be ne vi xo ƒe wuienyi kɔ, ne woɖe asi le enu wòatso eƒe mɔ kple tɔ me. Ao, migbe nya ne mia viawo ko. Gbe ne tsi mia ne vinye xo ƒe blatɔ kura hã, blane kura hã, ne wò ŋue menyo o kɔ, me ŋkume ka ge nɛ. Edze be nake ŋkume ne viwò. Ne magava ya do hlɔ̃ aɖeke tsɔ gbɔdo makɔ vɛ o. Eɖewo lia, akpɔe be nuya wɔm wolea, wosusu be nu nyui. Menye nu nyui o. Ɖo la be fe, fe, nyi fetritsi ɖe mekɔkɔna wu agbletɔ o. Ekpɔe ɖa, ɖevia la, yiƒe susu ya la dzilae nenye gake la, Ne wogade suku de ŋgɔ lekeleke woawo wu dzila ma kura hã la, wò susu ɖe ele ŋgɔ ɖe ɖeviawo. Gbe nya no. Nu ya wɔm wole menyo. Na nu teƒe nèkpɔ kpɔ o. Womekpɔe kpɔ o loo. Gbalẽmetɔ ele vovo ne aƒemeŋunya. Aƒemeŋunya ele vovo ne gbalẽmeŋunyanya. Gake nyagbegbe ne ɖevia tso ma kpa hã ɖe enyoa? Enyo nenema be dzilawo woagbe nya ne ɖevi ʋuʋu tso ma? Ao, ekpɔ be enyagbegbe ne ɖevi ɖe, eli mɔ vovovo. Metsotso ge kɔ, ɖevia na wò ŋkɔ, nanɔ nya nyram ɖi o. Be nu ka tae wòwɔ aleke ɖo? Nu ka tae wòwɔ aleke ɖo? Ao, mia sie. Agblɔe be nu ma wɔm wolea, mewɔnɛ o. Ao, menyo o. Medze be wòawɔ nane ƒe nu ma o. Ke exlɔ̃ nui blewublewublewu. Ɖevi aɖewo lia, ate ŋu ako ŋku ne wo nugbegblẽa wɔm ma, ate ŋu ate ŋu ako ŋku aƒo woe. Wo gɔme se ge. Gake ɖewo ya la, ao, mose ge o. Ta la, enya gbegbe ne vi ɖe, gbe nya ne via. O, e, kɔshi, nu ya nèwɔ menyo o loo, mègawɔe esɔ o loo, mewɔnɛ o loo, modzuna ame tɔɖia o loo, modzuna ame nyui o loo, modzuna ame be wɔfa o loo, modzuna ame fofo o loo, modzuna ame dada o. Ke enya, nu ka tae modzuna ame dada o loo? Dziwòlae dziwò ye nye ame yi ke kplɔ wò va xexea me. Ɖevi aɖewo lia, wodo ŋu ɖe wo dada gbɔ. Akpɔ wo dada abe wo hatiwo ene. Ao menye nenema wònɔ nɛ o. Ta la, lekeleke ela kɔkɔ, ela biã wu dziwòla kɔ dziwòlae. Ese eme ɖe? Leke nèkɔkɔe, leke nèbiãe, leke ŋusẽ le ŋuwòe, dziwòla ko dziwòlae. Nenema ko dziwòla ma le. Hafi edzi o, egbea neva zu ame yi ke enɔ ame ɖokui si. Ta la, enya gbegbe ne vi ɖe, eku ɖe e nu yi ke ɖevia wɔ ŋuti ne nya gbege nɛ ɖo. Nugbegble ɖe sia ɖe yi ke ɖevia wɔ, ale nakɔ gbe nya nɛ eli, xeyi ke nakplɔe kple atsi hã li. Ɖevi aɖewo lia, ne egbe nya nɛ gbãtɔ mesi o, evelia mesi o, atsia kplɔe. Atsia ɖo ha vi lo. Gake ne atia gayi hã kpa ɖe, ne wogayi fũa kpa. Yi ta me gbɔgblɔm be egblɔe nɛ gbã mesi o, vevelia mesi o, etɔtɔlia mesi o, edze be atsi nakplɔe. Ne atsie kplɔe ɖe, ke egɔme se ge be o Ne egawɔ nyuia fia, woye ƒo ge loo. Gake ɖewo ya la, ɖevia nyagbe dze gɔme kɔ. Ekɔ tsi ɖe eŋu fia, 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 ao. Ne atsia mee kɔ, megana naneke gɔme se ge o. Enya be nu ye wɔe ɖeko ye ƒo ge ko ao, mewɔnɛ o. Enya ɖe sia ɖe, agɔdzedze ɖe sia ɖe kple yibe tohehe. Agɔ ɖe sia ɖe dzedze kple yibe tohehe. Ta nenema wònɔe na ema. Ake abe dzila ye vi e ɖevi le asiwò alo vi aɖe le asiwò meto nu sem o. Aleke nàwɔ anya be o agɔ ya ne wòdzea eto ye wòle be yeahe nɛ nye yi. Edze agɔ ya ale, ele be yeahe to ya nɛ. Aleke dzila aɖe awɔ ale be ale nèle egblɔm be ne wogazã atia hã fũua ega nu gblẽ ge. Ne wogazã ati hã kpã oa, ega nu gblẽ ge. Aleke dzila aɖe awɔ anya be o vi evia ne yi dzia, edze agɔ A, B, C, D. Womahe to nɛ ale alo womawɔe ale. Aleke wòawɔ anya? Efonye, ekpɔea? Etsã míawo míabe ɖevi ma, nu yi ke míenya. Ɖevi aɖewo lia, ne wo ŋgbegble wɔma, wogblɔ ge nɛ be ne yewo nagblɔ ge ne wò tsitsa le suku. Woava gblɔe ne wò tsitsa le suku. Ne wonya gbe be wò tsitsa ŋkɔ kɔa, ɖevi aɖewo tasi na. Elabe ne eyi ɖe sukua, tsitsa yina to he ge nɛ le wo tɔwo dome, eŋu yi ɖe kpe ge ta mawɔ. Eɖewo lia, wogblɔna be ok, osɔfo yɛ ke tsɛtsɛ yi nèlea, yewo yina gblɔ ge ne osɔfo be agbe yi nɔ nèle nɛ. Ɖevi aɖewo lia, womegalɔlɔ̃ gaga wò nugbegblẽ me o. Ne egblɔ be yewo yina gblɔ ge ne osɔfo be gbenɔnɔ yi nɔ nèle le aƒe mee nye kɔ, metɔtɔm ɖe aƒe me o, ne zã doa, manyi mlɔ ge ɖe aƒe me o. Ɖevi aɖewo la, wota asi nɛ. Nenema ke ne eva report wo le suku hã, woasi te ge. Gake ɖewoa, xeyiwo yi ke wogblɔ nya ma no mose moa, nakpɔ be tso dzilawo gbɔ le aƒea me. Elabe egbe yi dem egbe yi ke gblɔm e ne dzila nyɔnu le ne evia esem. Egbe yi ke gblɔm evi edzila ŋutsu egblɔm ne evia esem. Ekpɔe ɖa, yi ta wòhiã be ɖekawɔwɔ ɖekawɔwɔ ne wokɔ he vie ne via nakpɔ ŋgɔgbe yi ne enye kpakpli o. Elabena ŋke dzɔ fi. Etsa ne wo ŋgbegblẽa, wobe tɔwo ɖia gbɔna alo edze be na shi ele du dzi eshi edzo. Tɔwo ga gbɔna alo ewoe ma shi yina ɖa. Tɔgbuiwo gbɔna alo ewoe ma gbɔna la. Nu ka wòhiã be ne wowɔ? Vɔ vɔ vɔvɔ̃gbenɔnɔ ma ele wo me. Gake fifia, ɖeviwo tsia tsitre ɖe wo tɔɖia ŋu, tsia tsitre ɖe wo tɔgã ŋu. Ne wokpɔ wo tɔgã hã, womedo agbe nɛ hã o. Ɖeko woto ŋua dzo ɖe amemabumabu teƒe. Ɖe dzila eɖewo ƒe agbenɔnɔ ye na be ɖeviwoa, wokpɔna wo tɔgã modea ŋu o. Dzila ɖewo loo, menye wo katãe o loo. Gbe nya ne ɖeviwo. Ta ko ye wole va nɔ egbe dem eto etome ne eviawo. Ke boŋ evifofoa ye nye ame yi ke nye etɔ le aƒea me. Mekpɔ be eya gbɔ vodada geɖe tsotso ma. Efo, mate ŋu agblɔ nu kakaɖedzitɔe be dzila ŋutsu aɖewo wɔnɛ gake nyɔnua eɖewo, nyɔnua ɖewo loo, o, nyemewɔ ble ge o. Nyɔnua ɖewoa, Molɔ̃na be yewo srɔ̃ ŋutsu negbe nya ne wo vi o. Eɖewo lo, edzɔna. Eku ɖe ale yi ke dre kɔ le aƒea me. Yi ta wòhiã be ne vifofo nya gbem ne vidada e evia, dzila nage ɖe eme. Ɖo dzina ɖo ɖi. Míawo tsã ɖo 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 ƒona mí vevie ŋutɔ. Ne nye ne ewɔ nugbegblẽ le aƒeme, woagblɔ be fofo neva. Ye gblɔ ge ne fofo, ke edze be nàwɔ nuka? Edze be nàbɔbɔ ɖokuiwò. Fofo ne gbɔ va, ye gblɔ ge nɛ. Ke enya sẽ ŋutɔ ne dzila gbegbem ne via mesem oa, ebe ne fofoa va la, ye gblɔ ge nɛ. Ne fofoa va wògblɔe nɛ, etoe li wohi ne ɖevia kɔa, etsɔa megawɔ go. Magawɔ o loo, megawɔ ge kpɔkpɔkpɔkpɔ o. Gake dzila nyɔnu, fofowò ma taflatse ya mee míele. Ya nya ɖewo lia meganɔ gblɔm o. Dawòe ma taflatse nya ɖewo lia meganɔ gblɔm o. Egbe eve ɖe, menyia vi o. Gbe ɖeka yi koe nyia vi. Ɖevia nakpɔ ŋgɔgbe na mí. Mía viwo natsi na mí. Akpe. Nyɔnukpɔlawo kple míaƒe nyaselawo, Tɔgodomakpa ƒe ŋkɔe ma se be míele. Mister Vincent Hodoli aka Tɔgodomakpa. Eƒe ŋkɔe ma se be míele. Yo, ke Tɔgodomakpa, ke mekpɔ be Tsã, ɣea ke ne wohe viwo va yi le blema me kple fifia, menye ŋkuʋuʋu ya ke ne ʋu egbea ya na be tɔtrɔ ya katã vava ma? Kple menye mía ŋutɔ míaƒe ale míawɔ míayi ŋgɔ mía ta na tɔtrɔ ya katã vava ma? Efonye, kpɔ, eza va sa ɖikame nu. Woɖe mama, mama koe mewoɖe loo. Woble belti ɖe trɔza dzi, wodi me loo gake wogali ɖe asi aleke, woku ɖe eŋu le ŋgɔgbe aleke. Gake nye fansi ya ke ne to fia. Ŋkasi, megbetsitsi, emae nye bometsitsi kple megbetsitsi ƒe nya. Gake Menye fansi nɛ o. Ok. Fansi. Ŋke nye fansi na? Naɖe ama, ama no yi ma. Ne medoe nenema ko mele tsia dzi o. Ao, bometsitsie. Megbeŋugbitsitsie ma. Ne kpo nyɔnu aɖewo taflatse, nyɔnuvi ɖevi aɖewo hã, kpo nu yi dom wole kɔ yi mɛ ɖa. Ah! Ne meto he ma fia be wò ya mele tsia dzi o, le fia be wò ya. Wɔwɔe ma le ma, ele ma ma be le tsia dzi. Eye mele system a mo. Taflatse aɖaʋatɔwo ɖe, wɔwɔe dona nuwo míekpɔna. Ɖaʋatɔwo alo míegblɔna be tsukunɔwo, tsukunɔwoe ɖe. Woawoe ɖena ma manɔ yi. Gake fifia wo ame ya ke ne be le ŋu ye nano ma manɔ yi be function ye le tsia dzi ne ŋka. Wotɔtrɔ ge. Wo dzila tsitsi aɖewo xoxoxo aɖewo kura hã nu yi ke dom wo viwo la, wo hã wodom. Ke nye wò dzila menya ke nye wò dzila menya ka gblɔ ge nala ne ka gblɔ ge nala ne viwòa? Nya ke nàgblɔ ne viwò fia wòayi ɖe sese ge. Ewò dzila ma. Nu yi ke viwò dodo menyonyo mo nàgbe nɛ. Wò ŋutɔ hã nèdo. Ke viwò hã do ɖe. Mi ke nya gbe ge ne ɖevia fia? Wo tɔɖiawo kple wo nɔewo ma, wobe womegagbe nya na o. Ɖeviwo yina ɖe tsɔtsrɔ̃ me. Gake godogodoa, ne Mawu ŋutɔ va emea, meka ɖe be tɔtrɔ aɖe ava ɖe. Fonye, enye nu ye dzɔa? Etsa ɖe, makplɔe no lo. Hafi nàse ame aɖe ŋkɔ, nàse ɖevi aɖe ŋkɔ, kɔ yi ɖe wobe ku aɖe dzɔ le aƒe aɖe me. Eku, eku dzɔ le aƒe aɖe me. Nakpɔ ɖevi aɖe wòava nɔ ame kuku ma kpɔm mebɔ o, etsã mebɔ o. Meɖo ŋku dzi paa. Ne ese amewo le afi ma kura ale be nàƒu du Wo sina le aƒea me. Ave ɖe xɔ me. Míaƒe ɖevime kura hã la, míekpɔna ame kuku ŋkume o. Ame kuku. Míekpɔna ame ƒe ŋkume o. Va de asi ne fifia hã, mía ame aɖewo kura míekpɔna ame ƒe ame kuku ƒe ŋkume o. Gake ɖeviwo li fia, wova ke ŋkume. Woakpɔe. Wo ekpɔtɔ wokɔ asi be yewoaʋu yiƒe ŋkume alo yewoaka asi ame kuku ŋu. Ŋmɔmɔ li tsã o ɖe. Mía mamawo ŋɔlia, ɖevi mekpɔ ame kuku o. Gake gbã ɖe, ɖeviwo ƒe amekuku kpɔ. Eya me ƒe tɔtrɔ ye. Ɖeviwo ƒe amekuku sã. Eya me tɔtrɔ. Ehlɔ̃, ekpɔ be ehlɔ̃ ɖewo li ɖe, ehlɔ̃ bubu ɖe, metsaka na hlɔ̃ bubu o. Ehlɔ̃ bubu, metsaka na hlɔ̃, ehlɔ̃ bubu o. Ewoe nye lãƒeawo. Ne lãƒea kua, lãƒeawoe va dzranɛ ɖo. Etsi ame tsitsiwoe saa ame. Ame tsitsi ye saa ame. Nyɔnu, nyɔnu ye saa nyɔnu. Ŋutsu, ŋutsu na se ŋutsu. Gake egbea alo gbe ɖe, ŋutsuvi ɖevi suewo wova nyɔ nyɔ nyɔgaɖeɖiwo sa. Eyi katã wòkpɔ be ŋkume ʋuʋuia, tɔtrɔ ya ke ne le xexea me va mea, eɖewoe ma. Ŋutsu, ŋutsu nava se nyɔnu be kuku. Ɖevi, menye be ame tsitsi hã o, ɖeviwo. Egblẽ nu geɖe ŋutɔ. Okay. Ŋmɔmɔ li tsã o ɖe. Ita ku va bɔ fia zã ŋutɔ. Eku taflatse, eku ma nye ta ŋu aɖewo ko kum ɖeviwo le fia. Etsã hafi na nase be ɖevi sue aɖe kua, ke ŋusese dzɔ. Gake gbalo gbe ɖe, ɖevi suewo kaka eƒe wuienyi, ƒe wuiatɔ̃ viwo, ƒe blave viwo ne kpɔ gli ŋu ko ame o nuke dzɔdzɔm ko. Mía ŋutɔ míaƒe agbenɔnɔ yi ke nɔ mí la, numawo be numawo míakplɔ ɖoe ma. Ese gɔme ɖa? Leke wò ɖevi sukui nava nɔ metsitsi sa o, akɔ rɔbae. Wò ɖevi sue. Ekɔe manya eye alo. Nye nye me nye me nye menye be ɖe wonya o ɖe gake ɖi ke amea ke taflatse ɖo ha ƒomea ke amea do tso ɖe ɖe wonya be nɔ dzi ame tsitsi aɖeke nɔkɔ sa nene ƒe ame me. Enye egbɔ mi le fia nye nya vevi aɖe lo. Ewo tsɔ ƒe bubu me. Navia nɔ me bubu sa. Ewo ŋutsu navia nɔ nyɔnu sa. Akɔ nɔ ba ɖo me. Ekɔ le nua katã ŋu alo. Fonye menya kpɔ o. Meka ɖe edzi be enye egblɔm míele fifi le fia, xexea me godoo míakpɔm loo. Xexea me katã míakpɔ ya. Heyi woxɔe de emea, edze be woxɔe de eme. Ne wobe xɔse, xɔse, ŋkee nye xɔsea? Xɔse nya, xɔse le xɔse me loo. Xɔsea, ele xɔse me. Maɖa gblɔ ge be etsa nya mɔ gblɔm ye kolo nyawo alakpa. Etsa ŋutɔ wonɔ agbea wu fifitɔwo. Enye lãƒeawo, ame aɖe nye blɔwo, ame aɖe nye likiawo, ame aɖewo nye nyi batawo. Ekpɔ maƒo nu tso taflatse, maƒo nu tso bata ɖewo ŋu. Bata ɖewo lia, ne wotrɔ megbea, elãwo kɔ tsɔ ŋkume na wo. Kɔnu aɖe li wowɔna. Ewɔ nye kɔnu ma? Menye kɔnu o. Eye nawɔ ge. Nu ke nèsusu be agadzɔ? Ega nu bubu he ge va aƒea me. Ne nyɔnu ku ɖe, hafi nyɔnu trɔ megbe ɖe, nyɔnuwoe gasaa nɛ. Ekpɔe ɖe? Ne nyɔnuwo trɔ megbea, nyɔnu ya se. Enye egbe nye meka ɖe edzi be la, ekaka ɖe tome na ame ɖe sia ɖe. Ne ŋutsu trɔ megbea, ŋutsu ya se. Ame bubu maɖe trɔ megbe le ƒowòme me fia, eya maɖe natso ƒonyeme me ava no nene ƒe ame masa, ekɔ ke wònya nɛ, hlɔ̃ ke wònya nɛ. Ao! Gake godogodoa be ƒometɔ aɖe anɔ afi ma, anɔ amea gbɔ hafi wòafia nu ɖeka eve aɖewoe. Fonye, nyemegbɔgblɔm be ɖe ƒometɔ megbɔ nɔ go. Ne ke mabia wò lo, ne nyɔnuwo ku ame tsitsi heyi ke xo ƒe gbogbo ku ɖevi tukui ŋutsuvi heyi ke xo ƒe wuienyi ƒe blave mɔ nava no nyi mama blibo sama alo ano dzram ɖo aba dzia, enya sea? Fia menye hehee ma, fia mewohe ɖevia nyuie alo gadidie alo. Menyo koŋ o. Ne míeƒo ye katã wòƒu la, eta meli yi ke míate ŋu akpɔ gblɔ fia. Menyo koŋ be ne wowɔ. Ele eme. Ne nyɔnuwo ku kɔa, taflatse nyɔnu nesee. Enya se ŋutɔ. Nye ƒe biabia nye be, hafi ɖevi aɖe nava nɔ ame aɖe ƒe ame dzram ɖo, maybe nye agaxoxo alo amegatsi dzram ɖoa, ne fia be ɖevi ma ɖewomayi mexɔ hehe tso aƒe me alo nane ta nane te ɖe edzi abe ga gome alo kɔba gome ya na be wòle afɔ ma ɖema? Fonye, meku ɖe ega gome nye nyo. Ega ɖe, ega ye wɔna nu ɖe sia ɖe loo. Gake ɖe etsɔ ta nɔnɔme aɖewo yi ke ade mía dzi. Mekpɔm kple xoxoxo aƒeme nyi eƒe aɖewo si ŋu va yi tso tɔgbuinyewo ŋɔli, mía mama mía mamawo ŋɔli wobe ɖevi mekpɔ ame kuku o gake egbea ɖe, ɖeviwo va zu ame kuku kpɔlawo. Wova ame kuku sa akpɔ be wodzi ha makpɔ. Mía mamawo ŋɔli ɖe, ɖevi mekpɔ ame kuku o loo. Tsãtɔwo ŋɔlia, ɖevi mekpɔ ame kuku o se. Fifia ɖe, nu ke va yi dzi fia, ɖevi siwo va ke ŋku ɖe ame kuku ŋu kpɔkpɔ, ɖevi siwo va ame sa nuwo katã la, e, enu gblẽm geɖe gake míenyanyam o. Ekpɔ zã ma, anya mekplɔ ŋu zã ma o. Zã me. Ebe tsãtɔwo mekplɔ Tsãtɔwo mekplɔ ŋu zã me o loo. Gake egbea amewo nu kplɔ zã. Mi vava ge ava ge ɖe nenem ƒe nyawo me koŋ. Ok. Enukpɔkplɔ zã me, nu yi wòhena vɛ. Ɛɛ akui lialia zã me, nu yi wòhena vɛ. Ʋutoto zã. Nu yi wòhena vɛ. Ok. Ekpɔe ɖae, ezã nuɖuɖu, nu yi wòhena vɛ. Nuwo katã míegbɔna nu ƒo ge tso eŋu ɖekaɖeka. Ta ɖo míedze egɔmee nye Ok. míanɔ kɔm ɖeka, ɖeka, Ok. ɖeka, ɖeka. Me sia ame nase fiwo. Anyo ŋutɔ. Mm. Anyo paa. Edze vɔ mía, mía, míawɔe nenema. Akpe. So yi ke míenya ɖe, míakɔkɔ fia mía nɔvi mamlɛwo. Akpe. Tsitsi aɖewo gali, woganyɛ. Ta ne ame tsitsi aɖewo ga mía ŋkɔ se ma, Ne wokpɔ ma, ne wote ɖe ŋunye, Akpe. magbugbɔ mía hewo va mɔ gbɔe, Akpe. ne míanɔ mía viwo tu ɖo, Akpe. ne du la nanyo Akpe. ŋusẽ kple ka le eme. Akpe. Gake nye ƒe biabia megabiabia nye be ɖe Mm. hafi evi alo ɖevi aɖe anɔ afɔ mawo ɖem, Mm. vevietɔ nenye be ame aɖe yi nugbe Mm. alo ame aɖe kua kafla, ye wòbia kokoko ele be yeakpɔ ame kukua. Mm. Yeadzra ame kuku ɖo. Mm. Mefia be aƒemee menyoa? Elabe ne wònye be aƒeme nyoa, nyemeka ɖe edzi be ɖevi aɖeke awɔ nu ya me o. Be alie ɖevi aɖewo hã woti kpla, wodo le aƒeme, wole dzila aɖeke ƒe kpɔkplɔ te oa, alo wo dzila aɖewo ɖe asi le ɖeviwo ƒe agbe ŋu na wo be o, wo ŋutɔ netsɔ woƒe mɔ alo netsɔ woƒe ɖokuia. Akpɔ be hã enye nu ya le nu ma hema. Nye bro, enye nu ye dzɔ. Megbɔgblɔ na wo be ɖe Ega ɖe, menye ɖe sia ɖe woɖuna o. Nanewo lia, mehiã o. Nenye be ɖevi eli ko be yeava srɔ̃ amekukusasa ne nanɔ ga kpɔm ma, ao, taflatse dɔwo li fũu, ate ŋu ava adzi dɔ ɖe nɔ wo. Nye ame kpɔe be nɔƒe aɖewo li, eƒe aɖewo si ŋu li nàxɔ hafi nànɔ dɔ ma wɔm. Eƒe aɖewo si ŋu li ne nàxɔ hafi anɔ dɔ ma wɔm. Ɔ leke ɖevi tukui kɔ ɛɛ ava nɔ Medo le asi trom o. Medo le asi trom o kɔ. Ava nɔ tɔgbuiwo kɔ ba ɖo mɛ be tɔgbui dzram ɖo. Efe nu ma katã ehena ahoʋui hã. Ba meda ame dzi o. Okay. Nanewo tɔgbi ne wokpɔ ŋkɔ, ne wonya be dzila aɖewo mlɔ anyi ko wonya be ŋma dzi yim ye ma. Etsa zi geɖea nanewo tɔgbi woɖe le TV dzia, mía dzilawo megblɔna be míakpɔe o ɖe. Hum, wo mígakpɔe o. Míekpɔ go. Eɖo zã me paa hafi ne ɖeviwo mlɔ anyi vɔ hafi gakea Menye be wòanɔ nenema tẽ o loo. Fifia ŋkuʋuʋui ava ɖe, woate ŋu akpɔe. Gake eɖewo ya la, kple nanewo ɖem wole TV dzia, mehiã o. Gake fifia hã matsɔ be geɖe. Nanewo ɖeɖem le TV dzia, mehiã o. Godogodoa ne wònye be mekpɔe le TV dzi oa. Ne wotsi va ɖo teƒe aɖe ɖe, makpe ɖe ŋuwò vie. Ne wotsi va ɖo teƒe aɖe ɖe, woate ŋu akpɔe. Ese gɔme ɖe? Ne wotsi ye wova ɖo teƒe aɖea, woate ŋu akpɔ nanewo, eɖewo loo, menye katã o loo. Míede se be womegakpɔ TV o loo. Woate ŋu akpɔ TV, ase news, ase nyadzɔdzɔ, nɔnɔmetata aɖewo li, woate ŋu akpɔe. Gake eɖewo ya la, míele breki nɛ vie. Ne ede tatɔwo gbɔ kɔ ɖe, woanɔ breki lém nɛ vie. TV station aɖewo kura hã la, nu ya wonɔ ɖeɖem, medze atsɔ o. Eɖo taflatse woava nɔ gbɔdɔdɔ fiam amewo le TV dzi. Ɖeviwo kpɔ, ɖevi suewo kpɔ. Agblɔ be enyo na ame aɖewo loo gake ame geɖe menyo na ame geɖe o. Le kɔ le akpa ma godzi ame ka ɖe dzi be ena be wotsɔ ɣeyiɣi aɖe koŋ alo time aɖe koŋ ye wokɔ ɖena nu ma. Ɖeviwo va ʋu ŋku ŋutɔ. Ɖeviwo va ʋu ŋku ale gbegbe. Gbɔdɔdɔ ɖe wofiana ame. Nufiala gbɔdɔdɔ ma. Mage ɖe makplɔ yi afia ɖe via. Ni education minister ɖe kura hã eva gblɔ kpɔ be ne wonɔ gbɔdɔdɔ fia ɖeviwo le suku. Ɖe fia be sukuviwo gbegblẽ ge ma ɖe. Susu le nya ma me fia. Fia sukuviwo katã alo sukua katã gblẽ ma. Efo susu le nya ma me fia. Education minister blibo. Ava me no fie gbɔdɔdɔ le ɖeviwo le suku. Fie ɖeviwo gbegbe ge ma. Susu aɖeke mele nya ma me o ɖe efo nye. Gbɔdɔdɔ ɖe ɖo fia oa? Mabia wo ɖo fia oa? Ŋgbe mo fia na amewo ɖe. Ne esɔ gbe efo ɣeyiɣia ŋutɔ ne ɖo kɔa, ma ame aɖeke fia go ɖe. Fia yi gɔ la, eyi ge. Fia kɔgɔ la nɔa, eyi ge. Ese gɔme ɖe? Ɛɛ. Ta mofiana gbɔdɔdɔ kple ŋmɔ mo. Nanewo li ya la, mogafie ɖeviwo. Eyi ya ŋutɔ ne nyagbe ɖo kɔ, ewɔ ge. Mía dzilawo ŋutɔ kura meɖewo fia wo o ɖe. Kakakaka wòva ɖo mía dzi, tso mía tɔgbuiwo ŋɔli, va ɖo mía mamawo, ava ɖo mía dzilawo, hafi va ɖo mía dzi egbea. Ega ame aɖewo dzi ɖo. Wofia ame aɖeke o ɖe. Gake kpɔ Ame aɖewo nake nu hɔ̃ be ɖe hã wofia gbɔdɔdɔ sukuviwo, ɖeviwo yi ke le kpo dzi kura hã woxo ƒewo, ƒe wuiatɔ̃, ƒe ƒe wuiade nu mɔ wonɔ gbɔdɔdɔ fiam ɖeviwo. Fi ka woyim wole? Ɖeviwo gbegblẽ gee ba. Ɖeviwo gblẽ na mí vɔ o. Tsitsi aɖewo vevietɔ politician aɖewo wobe mía viwo gblẽm na mí. Ne wolé ŋku ɖe woƒe wɔna aɖewo ŋu nyuie, nanewo li la womeganɔ kɔ nɔ seawo takpekpe me yimee o. Ese gɔme ne wonɔ fli tem ɖe eme kabakaba kabakaba. Ese gɔme Gake ɖe? ne meɖo afi ma hã ye wolé ŋku ɖe ŋua, mate ŋu awɔ dɔ ɖe. Ne Elabe afi ma ye wova wɔna esea le hafi kɔ wɔna kɔ vɛ na mí. Eyi ta wòhiã be ese ma wɔm wolea, woawɔ sea nyuitɔ. Nenemawo nàbia be ese aɖewo tɔgbi ne wobe ne wowɔe ɖe, nenemawoe wofia woe ma, nenemawo hã wosrɔ̃ tso ɖevia me ka? Ne wosrɔ̃e tso ɖevia me ke kɔ, ke ne wo, ne wonɔ ɖeviawo fia. Ne mewosrɔ̃e tso ɖevia me ke o kɔ, ke ne wogbe nya na ɖeviawo be womegawɔe o. Efonye, nu manyomanyo ya kɔ ɖi. Eŋɔ ɖewo menyo o. Ɖeviwo katã wogblẽ, wowɔ ɖa ɖe ta basaa, wotro ɖa ɖe ta basaa, nanewo godi madomadotɔe. Taflatse sɔpɔta yi ke wodona ɖe ŋea te hã, ao, gake ya gagadzedze. Sɔpɔta ya wodui nable be ɖe tre ɖi fine wòanya kpɔ gake sɔpɔta ya mava tsi ni adrika me no wokɔ yi mee. Taflatse nyɔnuvi ɖetugbivi aɖewo hã kple dzila aɖewo hã wo hã nu yiwo wodoa wobe dzonu ƒe tɔwo katã wokɔ ɖe ali dzi no edzedzem le xixe wokpɔkpɔ eduwo kpɔkpɔ evɔ nu ma xɔme ŋu wònye wonɔ wowɔna. Gake ma mabia lo ɖeviawo alo woƒe dzilawo ƒe nudodo kple agbenɔnɔ aɖe be agbenɔnɔ hã le vovo hafi woƒe nudodo ɖe na eƒe nane ɖo ku ɖe woƒe agbenɔnɔ ŋua? Elabe akpɔ be ame aɖe Ewɔ rasta, taflatse alo eƒe ɖa to. Ɖewomahiã ehe godi ɖe meƒi dzi. Gake eƒe agbenɔnɔa ekpɔ be ele te. Menye ame basabasa o. Ee, ekpɔ be rasta ɖewo li ɖe. Menye ame gbegblẽwo wonye o. Wowɔ rasta fine. Anya kpɔ. Ne ete ɖe eŋua, anya be rasta enye. Ne ekpɔ rasta hã, yibe nudodo hã, anya be rasta enye. Ekpɔe ɖa. Gake ɖewoa, taflatse ehe mete ŋɔtsikɔ gato wo gbɔ o. Menye rasta nyuitɔe ma o. Eɖewo lia, ne ekpɔ woa, anya be fine, ame yawo la, wole nɔnɔme aɖe me. Kpɔ eɖewo lia, wowɔ ɖa ɖe ta basaa, menya kpɔ o. Ŋutsu ade toge. Nyɔnue da toge lo gake ŋutsuwo va toge dem fia. Nyɔnuwo va trɔza do xɔ ɖe ŋutsuwo teƒe. Ewɔ Biblia tsi atsitre ɖe nene ƒe nuwo katã ŋu. Leke wò ŋutsu nanɔ toge dem able ɖa ɖe ta. Mía gblɔm mele be xexeame ƒe tɔtrɔ alo ŋku ya ke neva ʋu na mí egbea. Azɔ ne mewɔe nenema fia be wò ya mele amewo dome o. Menye ŋkuʋuʋu kple kpɔkpɔnyenye o, megbetsitsie. Megbetsitsi ƒe nuwɔnawoe ma. Leke woawɔ ŋutsu nagbi ɖa ɖe ta ade toge awɔ ŋka ne wɔwɔ ŋka? Ŋ, eɖewo de, eɖewo kura hã woado nyɔnuwo be nu. Ŋutsu hã na, nyɔnu hã nado ŋutsu be nu. Ekawo míaɖo dzi ɖe wo ŋu fia? Eha ɖee ma gake nenɔ nye gbɔ. Nyɔnuwo de ŋutsu. Ee, nyɔnuwo de ŋutsu be nu. Ŋutsuwo de nu. Ee, oh, efo. Eŋua menyo o. Hmm, ese me ɖe, eŋua menyo kura o. Mi, mi, mitrɔ gbenɔnɔ ne wòakplɔ mí ade ŋgɔe vie egbea. Ne nyɔnu va trɔza do, ŋutsu hã do nyɔnu be nu. Fi kea yim míele fia? Fi ka yim míele fia? Toge na ŋutsu nade toge. Fi ka yim míele? Ekpɔtɔ bridge kɔ bla alo? Eɖo ese ma ema ema ame aɖewo wode fifi le afia be ŋutsu kple ŋutsu na nanɔ wo nɔnɔewo gbɔ dɔm woaɖe wo nɔnɔewo. Fi ke nya ma tso. Marco, mi gbɔna, mi gbɔna, mi gbɔna. Mi mi ge ɖe akpa ma ɖe akpe. Aƒe nye ƒe producer nana me nya be. Mm, eyi ya de. Eyi ya ede etu aƒe dzi vɔ. Mm. Ta le gaƒoƒoea mea, mm. eh, be mi esɔ vi mia ge ɖe New Year me. Mm. Be sɔ ŋkeke eve pɛ. Mm -hmm. Ko ne mia ge ɖe eƒe yeyea me. Mm. Eh, ne wònye be gbedoname aɖe le asiwò di be yeado gbe ne ame vevi aɖewo alo be A Enya aɖe le asiwò di be yeagblɔ ne ame aɖe le ɣeyiɣia mea, ke mena wò miniti ɖeka. Mm, enyo ŋutɔ be minista Honourable James Gunu eh, ye dɔ wɔwɔ na mi le Volta Region na. Lãmesẽ neno shi, ye dzi ƒe be dzɔgbenyui nɛ. Ƒe yeye hã nege ɖe eme, mesiame nage ɖe eme vevie le Yesu ƒe ŋkɔ me. Ye dzi dzɔgbenyui ɖe sia ɖe ne Honourable James Gunu ye nye Volta Regional Minister ƒe ŋka lãme nanɔ si sesĩe wòakɔ wò dɔ yi ke wòdze be wòawɔ le Volta Region. Volta Region nakpɔ ŋgɔgbe yiyia, míedo gbe ma nɛ vevie ŋutɔ. Nenema kee nye Honourable eh, eh, mi Siki Presidential Staff ye nye be eh, Enye NDC tɔwo be organizer le region a. Mído gbe nɛ vevie tɔxɛ. Ɖekawɔwɔ nenɔ wo me, nɔ wo ŋka ne wo ŋu. Ta míabe gama ŋutɔe nye ne míagbe ƒo ga anyi kɔa, míedze agɔme ava wu nu ga asieke. Mído gbe na toɖola ɖesiaɖe. Akpe míaƒe nukpɔlawo kple míaƒe nyaselawo. Afia míegale Egbe ƒe wɔnawo se ge ɖo nye ya. Ta Eʋenyigba TV dzie nye mienɔ miaƒe ŋkɔ sem le. Enya mea ke nenɔ zi me egbea, ŋkɔnye nye Christian Adiabo. Ɛɛ, gakpe ɖe ŋunye hã, Mister Vincent Hodoli aka Tɔgodo Makpa. Rev. Sefaji, egbea ni crusade gã aɖe le wo si wowɔwɔm le le ni Rabaze. Ta la, ena be mete ŋu Eva kpe ɖe eŋunye gbã. Oh, Nye ɖe Sefa dzi nye kple dze gɔme. Oh, ok. Ta nukpɔlawo mi se ebe enu ya na hafi osɔfo me va kpe ɖe ŋu gbã wa. Ebe crusade gã aɖe le wo dzi. Ke wonye be mi le eƒea ƒe nuwuwu ma alo eƒea ƒe nuwuwua gogo aƒe vɔa, sɔliha vovovowo alo sɔlihabɔbɔ geɖea wole crusade wɔm le Mawu ƒe dɔ dom ɖe dzi alo ɖe ŋgɔ. Ke akpe be miegakpɔtɔ le ɖeka wɔm kple mi le Ʋenyigba TV dzi. Míeklã mi. Mawu nenɔ anyi kple ame sia ame. Akpe. Ta srɔ̃ hã ma no nye ŋu ɖe. Amenɔ megbe fɔ dzogbea na ame lo. Danye fɔ makpɔ. Yeku gbe hã nenema wonɔ nɔ ge lo. Alele danye fɔ makpɔ. Yeku ge nenema wonɔ nɔ ge. Ɖevi ame le esi o, nu katã sɔ ame le ye ŋu. Amenɔ megbe fɔ dzogbea na ame la. Danye fɔ makpɔ. Yeku gbe hã nenema wonɔ nɔ ge. Alele danye fɔ makpɔ. Kunyagbe hã nenema wonɔ nɔ ge lo. Ɖevi ame le esi o, nu katã sɔ ame le ye ŋu ɖe. Amenɔ megbe fɔ dzogbea na ame la. Danye fɔ makpɔ. Yeku gbe hã nenema.